Şandî şima weş bo temaşekerdoxê ercayî, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyî birêz nuştox Îrfan Akdağ o. Îrfan, ma cuwa ver de zî pîya çend bername viraştibî. Ti xêr amê Îrfan, sarê çiman ser amê. Xêr mîyon de mamoste, şon şima xêr ib. Belê, şon tu zî xêr ib, şon heme temaşekerdoxan xêr bo. Îrfan dewê Stepî Sarcan ra yo. O çî Îstanbul, Unîversîteyê Marmara de beşê mamostatî ê tarîx wenda. Yo mudet televîzyonon de kar kerd, televîzyonon de bernameyê kirdkî viraştî. O xeylek wexto nuseno, heta nika hîrê romanî ey amê çapkerden. Romana verîn Ti Tewrê Payîza Şîya, a didin Remayîş, o no zî romanê ey ê hîrin o, Serdê Zerrî. Ma cuwa ver zî romanan Îrfan ser o sohbet kerdibi. Îrfan di ray zî Vate ra xelat girot, beşê hîkaye nuştiş de. Yew hîkaye ey bi namê Sung Vate de amê neşirkerden û xelat girewt û yew hîkaye zî bi namê Hevring ancî Vate de amê, yanî neşirkerden û xelat girot. Îrfan Unîversîteyê Çewlîg de beşa Zazakî de lîsanso berz viraşto û nika Depi de cuyeno û nuseno, dom keno, qelemê to doletir bo û ma vac bi çi vanî û hema zaf berheman ma tu ra pawenî, înşallah tu ma zaf berheman bidî. Înşallah. Belê. Ma cuwa ver ay di romanên tu yê verînan ser o qisey kerdibi. Yanî her romanê to temayê înan cîya cîya yê. Ti Tewrê Payîza Şîya behsê koçerîye kerdêne û behsê zozanan kerdêne, ancî tadê eşq tede bi. La hêna zaf, belê, belê îta de zî esta, hêna zaf ma vac sey romanê, sey edebîyatê dew merdim eşkeno, yanî name bikero. Remayîş, tema Remayîş zaf cîya bî. Hîrê kurdê Dara Hênî ke Rûsya de esîr mendî û uca ra hêna remayî ameyî, esas ê nirremayî bî, ama tu sey kurgu, sey çî wina ard, belê yanî zaf weş û roman bî. Ê didin Serdê Zerrî zî temamê cîya ya. O na roman rê merdim eşkeno vajo, yanî moderna, romana modern, behsê jîyana, cuya modern kena. Verê her çî, tu sinî xwu sare de plan kerd, yanî kurgu, Ewropayî vûn fiction, û ma hema Zazakî ci rê zaf çî nêdîyo. Tu sinî xwu sere de pîyo ard, plan kerd verê ku tu binusî? Ena roman mamoste mi, esilê yê ez şima ra vajî, yanî mi yew hîkaye raşkîn ra gureta. Tabî têna mi ene aşq yo hîkaye raşkîn ra mi gureta û mi dima o bîn mi pêro kurgu napa û mi peynî roman ard. Yanî ena roman mi îlhamê ci yo aşq û raşkîn ra gureta. Yanî o mi rê zaf enteresan ime, ez qet nifikirîya ke wina yo eşq û raştkîn bibo. Mi va belkî heme çîyay, yanî kurgu yo. Helbet ma yenî, yanî ca ca yenî qise kenî. Pekî çira, yanî name tu çira Serdin? Serdin yo name o binê çi yo? Yanî enteresan o. Yanî o çira Diyarbekir? Mamoste, aslında şima ra yuna vajî, roman 95% kurgu ya. Yanî hemî çi mi nuşto. Têna yanî destpeykerdişê hususê roman, hanî o yewbînon naskerdiş. Dima pêrû mi nuşta. O roman de tey hesab vînayîş est. Yanî hesabê eşq esto, hesabê laj û pî esto, ca ca hesabê feqîrê esta. O semed ra mi waşt ez nameyê Serd bidî pa. Yanî zerreyê karakterê romanî de hemî çî sey puk şeno yeno, ge beno serdin, ge beno germin, mi coka yîno name naw pa. Yanî mir tabî no eşqo zaf germin o, eşqo zaf, ma vaj bi qîmet o, o rid ra sey serdê zerrî nime zaf. Ey, ey, ey. Belê. Yanî wendoxê mi verco mi ra vatîbî, yanî îşte, Îrfan, romanê tu de peynî qey hen çî qedîn, yanî ma pey dejên, ma wonên hesir ma bên war falan. Narez mi waşt wa birês yewbînon. Coka o, ma ti çi persê hela bîn, Diyarbekir. Yanî Diyarbekir tarîxê ma yê kurdan de yew şaristano zaf qedîm o, pîl o. Gorê ma zafin zî paytextê ma yo. Yanî di romanê mi de Xarpêt û Çolîg bibî. Ez, mi niwaşt wa Diyarbekir tîya de yetim bimono. Coka mi Diyarbekir kerdin arey. Pekî, tu, yanî coğrafya, roman de, yanî coğrafya zaf, yanî esas yo ca gena, coğrafyayê Diyarbekir esta, coğrafyayê Adana esta, o tay namê dewun estî, cayê coğrafîk estî. Yanî nê zî kurguyî an raştikînî an tu, yanî tu sinî yo cigêrayîş viraşno derheq de? Yanî coğrafya raşkîn a, coğrafya raşkîn a, la tey namey dewin mi bi xwu nayî pa. Ama coğrafya raşkîn a, xora mi nî hemî cay dî. Û xora mamoste şima zanî, yanî dinya modern de îlla yo ca vînayîş lazim nêkeno. Hanî belkî tu ca bivîn têna baş rind nusên, ama ey kî roman de vêrînim ey ca zafî mi dî. Tay cayî zî mi, ez înternet sera menda pa mi, o qede mi cigêra. La zafî cayî mi dî. Ama nameyê tey cayan zî kurgu yo, yanî mi gurê xwu naw pa. Verî ki ti dest pê bikerî, yanî nika, mesela ez sey yo nuştox meraq kena. Ma, yanî ez hîkaye nusena, hêna zaf hîkayena rehat a, roman binêna zehmet a. Yanî berê ki ti dest bi nuştişî bikirî, yanî çiqas ti sarê xwu vernî ra heta peynî plan kenî, an wext bi nuştişî de yeno? O çiqas wext lazim o ku ti yo, yanî sarê xwu de yo roman ona ca bikerî? Ena pers yo persa zaf weş a, weşê mi şî. Mamoste, ez sifte derheqê roman de, yanî 5-6 aşm, belkî yo ser, xwu zerde roman cuyena yanî. Pê roman cuyena, pê karakteron cuyena, giran giran xwu zerde kena pîl, dima dest pê nuştiş kena. La zafî ra ez, yanî her nuştox sey xwu ya yo reyer bellu ken. Tay vanê îşte ez sara heta peynî plan kena, tay vanê ez nusena peynî yeno. La romanê mi de zafî ra ez bawer kena kî roman mi bena peynî. Yanî ez hanî senî qednena zafî ra bewlî ya, labelî se beno, senî beno pîl, senî beno hera, zafî ra roman bi xwu helak nusena o çax ez qerar dana ci. No zî zaf weşê mi şeno. Yanî ez wina bawer kena kî ti senî dest pey kerd, a roman eke weş a, rind a, xwu ra xwu bi xwu bena hera, tu bena peynî yanî. Belê. Ma nika yo parçe biwenî. Nika wazenî yo parçe ma rê biwenî. Ey, mi verco çend cay belî kerdî, eke şima wazenî ez bin biwanî, zaf derg nîkena. Key boya yelungê, key boya yelungê kuena taxanê Erxenî, ez zana kî o wext wisar ameyo. Paştîya Erxenî di koya Meqamî sey bayraq beno berz û çi wext tatê koyê Meqamî ra eburê sîyê kergan vîyert, Erxenî cî fehm kenî kî hînî wesar nizdî yo. Maya mi semedê wisarê Erxenî çi weş vatênî. Edar edilneno, nîsan nesilneno, gulan xemilneno. Ax koyê Meqamî, ez çiqas to ra hes kena. Kaş û paştê to Dar û berî rî, tûr û heywan rî bîyî keye. Vil û gulê tu, vamêrê to yê namdarî, emanetê ma yê. Erxenî versîya to de avan bîyo û to ra paş geno. Serdgermê to cor ra yeno û vila beno texanê Erxanî. To leweyê xo de Zilkif Pêxember meyman kerdo. A şewa zelal de ez û to ma vecîyaybî leweyê banî ser o. Ez a qijkek onîyaya hîratîya asamanî ya. Şewa ke sey çimê yew gerguş zelal bî, şewa ke sey pelê zerancî nermik bî, şewa ke sey tahtê Qerajdaxî hîra bî, şewa ke sey sîya Diyarbekirî tarî bî û cêr ra awa royê Dîcleyî sey sîm berqîyênî. Şewa tarî û zilmat de asterey çingayênî aseman ser. Mi vatenê qey aseman ra ho vengê astereyan yeno mi. Serê no bano herrini de merdim vano qey vengê vayî ruhê merdimî ho şane keno. To hendê kewta mi lêk, to va, lajê mi, rojî ageyray û hini bî kirr, hinî payîz bi nizdî. Serê banî serd o. Ti siba şinî Erxenî, şinî mekteb. To niweş kuênî. Bîyê ez zere de, keye de cilanê to rakena. Mi va, ney, ez îlla banê ser o kuena ra û na şewa min a peyîn a. Ez wazena astareyan seyr bikera. To milê xo kerdibi çewt, dima ez mendibîya aşm ra û mi vatibi, dayê, aşma ke asman de ya, ez to rê kena xela. To na qal ra dima verar şibîya mi, hesirê to yê germinî ameybî alişka min a çepî. Belê, yanî spas. Îta de tabî, yanî çîbûn îşte sey zamîr şexso yewin qal keno. Yema roman de, yanî heme roman de şexso yewin qal nêkeno, teber ra zî yo qal keno. No wazenî behsê nay yanî bikirî kam, yanî sinî to o sinî, ma va çî kerdo, ardo pîye. Mamoste, etya romanê mi de, ina roman de karakter Serdîn gê bi gê vêrnon, vîyerte ono xwu vîr. Aw çax bi şexso xwu qal keno, yanî zamîra yewin qal keno. Roman de ca bi ca enî çi qalkerdiş estî, la zafê roman de xwu ra şexso hîrêyin esto, yanî mi teber ra meseleyan ra behs kerdo. Mi nî wird teknîk ena roman de pîya şuxulnay. Belê. Tabî ge ge çî zî, Talîn zî qal kena. Yanî yaz. Yanî a zî tede esta. Tu nay karakter run sinî vîjnenî? Yanî romananê bînan de zî, na roman de zî, yanî ti, yo nuştox ra ray persaya, mi va yanî karakter tu sinasnî, an tu xwu sare ra yanî anî pîye, va ge ge ez tay sinasnîyan, yanî dormarê xwu ra zî karakteran yena. Feqet o karakter wexto roman de yan zî hîkaye de xwu biwano, xwu nas nêkeno, yanî nizano o yo. Yanî ti karakteran sinî anî pîye? Nika mamoste ma pîya, yanî mîyan şarê xwu de cuyênî, ma se bikir kî ma vac îşte ez karakteron xwu binusena, çew ra nigena, na mi gore zaf qala raşt nîya. Ti se bikirî, îlla kî ti yew ca ra tey karakteran gênî. La ena romanê mi de zafê karakterê mi bi xwu nuştî. Yan zî merdim ez tay çîyan xeyal kena, ez wazena hanî merdim sinî bo, ez ê karakteron nusena. Ey zî estî. Mesela yo merdim vano kî îşte ya, wa ringna yo waştê mi bib, wîna bibo. Belkî ma o çax wîna xeyal kerd, mi wîna nuşt. La zafî ra karakterê na roman de mi bi xwu xeyal kerdî, mi dormar ra karakterê esas niguretî. Yanî karakterê esas zafî ra heme karakter aîdê xwu yê, aîdê min ê. Tey yanî karakterê bîn, qic veya pîl binati, ey zî mi dormar ra guret, tay zî mi sîyasetê Tirkîya ra guret. Inî karakter zî estî yanî. Belê. Tu tabî Îstanbul o, unîversîte, zanînge, kîye falan enteresan o, çunkî yanî ma zî aye reyan ra vîyertî. Yanî uca de ez texmîn kena binê ti estî yanî. Ê, ez binê ya cuyayîş de esta, Xora hanî o çax vatên wextê mîlenyum. Yanî siyasetê Tirkîya ha bedilîyena o wext, îşte teknolojî o bedilîyeno, dinya bedelîyena, wendiş çetin o, ge-ge gurbet, şaristanê pîl, tede hemî çî esto. Xora ez o wextê cuyayîşê Îstanbul rê hakim a. Coka mi zî, ino zî mi rî yo avantajo pîl bi semedê nuştiş. E roman de, yanî ena romana peyîn de ti bonê tira mamoste, yanî hem cuya modern, hem cuya vîyerti û hem zî siyasetê Tirkîya, yanî tede giran giran o ca geno. Belê, yanî tabî çî rojane tede estî, yanî çîyo gu o wext bî tede estî, mesela, îşte, yanî kiştişê hozanî, semedê ko kafe de dêran vano, yanî wina çî, çi heyf ki yanî zaf bî û embazê wendekaran, tabî zaf baş to arda ziwan. Yanî spas no heta. Pekî, yanî ti mesela na roman, yanî ma vaj hetî çira, yanî eşkenî kam ekol de bihesibînî? Yanî na persê weş a, perseka weş a. Ina ez vana qey, yanî tarîxê ma o nizdî de eke ma îla yo name bido ci, ez vana qey, yanî seke şima sifte de va, mi waşt ez yo romana modern binus, yanî wextanê ma de. Ma eşkenê vaj ke yo romana modern a, hetî vîyertiş, ca, tarîx, ez eşkena ok de vacî. La tede, yanî husus, zehmet, cuyayîş, eşq, tede heme çî esto. O mi ca bi ca zî, yanî kenar ra kişa mi binê siyaset iz kerdi. Çunkî na çîyo ke roman de beno, çi heyf o ki cuyayîşê ma yê raşkîn ê yanî. Uca de mesela yo cenaza bena, şena Varto, enî zî estî. Yanî mi bîlhesse mi na roman de waşt heme ca ra çi dekî û wendox ke hela wendî we her kes xo ra yo parçe bivîno. Yanî awo ke to rê pîyê xo pîye nêkerdo yo çi bivîno. Ayî ke îşte zehmet onto wextê unîversîte wendiş de yo çi bivîno. Awo ke îşte wextê mîlenyum de îşte çî ra hes kerdin, yanî kay beno, sobna yo çi beno, wa xo de yo çi bivîno. Inî çimî hemî pêrê kerdî tîye zerre. Belê. Gelo ti wextigo alaqay, tabî alaqay qij û babî ze ti weş anî ziwan, yanî nayê ser o ti hetê psîkolojîya fikirîyayê yanî? An jî psîkolojî wend no derext? Çiqas mi dest ra ame ez wazena empatî bikirî. Çimkî mamoste bî empatî nuştiş zaf zaf çetin o û weş zî nibeno. Yanî çiqas mi dest ra ame mi xwu kerd herindê Serdîn. Xwu ra gey gey, yanî sinî kî yo nuştox mesela beno kî tey çîyo nuseno pa bermeno mesela. Yanî ena çî, ena hîs mi zî hîs kerd. Çiqas mi dest ra ame, tabî kî mi empatî kerd. Ama mi yanî ba husus mi semed ne yo çî niwend. Mamoste mi niwend ama mi empatî zaf kerd yanî. Çiqas mi dest ra ame, mi waşt ez empatî bikerî. Yanî ma ray hema çend parçeyan tu winê nîya, ma na persê xwu zî ez pers bikerî cuwa pê. Yanî yo çîgo, yanî mi rê semed roman de ez belkî rexne bikerî, belkî mi rê kêm ame, wextgo yanî Talîn behsê ermenîyetîyê xwu kena, behs kena ku a her wext yanî mecbur bîya xwu binimno û çîgo ame înan sare, behsê înan kena. O wext yanî Serdin sankî Kurd o welat de zaf rehat cuyênî. Yanî Serdin behsê çî nikeno, yanî kurdbîyayîş xwu û semedê kurdbîyayîş a, semedê namê xwu ya çi dêj antî, sinî çîyan cuyayo zaf behsê înan nikeno. Mamoste, roman de tay cayan de aslında behs keno, la goreyê Talîn tayn behs keno. Na raşt a. Mesela yo ca de vano, yanî hetî îşte tirkan a qederê ma yew o, îşte hetî qetil a qederê ma yew o, seynî çîyon zî vano. Aslında yanî behs keno, hanî beno kî kêm behs keno. Yanî bahusus mi semedê ney zaf sarî nidejna, mi va qey yanî ey qalê yê ney rê besî. Belkî zî wendox sey şima wendox hanî îca de binê kemasî dîya, la ez vana qey hanî tey qalan de o zî behs keno. Ama beno kî kêm beno yanî. Hanî mi semedê ney yo çîyo hususî ya da yo armanc mi çî nêkerd. Yanî mi nipawit. Ama yo ca de vano yanî, hanî ma yo şima îşte tay çîyan de qederê ma maneno yewbînan. Ez uca de mi zaf çî va yanî ez vana qey. Belê. Wazen yewna yew parçe biwanê? Ey, ê mamoste. Batonîya kehen ant xwu sera û rîyê talînî ard çimanê xwu vera. Pencera akerde bî. Heyna zî germ bi. Erd ra hawa birra û vengê xuşxuşê leymuneran kewt zerre. Serran ra pey darû sawitibi dirbeta xwu sera. Se kerd, hewn nêkewt çimanê ci. Mezgê ci yo têmîyankendeyî, têmîyankewteyî sey dîyes kewtibi binateyê hewn û çimanê ci ya. Bineyke vengê vayî goşdarî kerd. Seke nişto veng sera û şi welat. Şi koyan sera, geyra û newe ra tepîya ame. Kuncikê dêsî de yew dolaba qiteleka kehen bibî. Na dolab seke na kuncikê de xo nimitibî. Di çimin bî. Çimê cerîyê dolaba kehenî bineyke akerdibî û zereyê ci de yew kitabo ke derheqê cuya Yilmaz Güney de bi, bala ci ant. Serdîn ca de botonî xo ser ra eşt, warişt pay û çimê dolabî ra kitab vet. Senî ripelê ci akerdî, binate ra yew kaxit kewt erd. Yew kaxito ke sey rîyê yew niweş zerd bi. Serê ci de yew şîîr dî. Kaxit cêr ra bineyke dirate bi û aseno ke serê ci de hîrê yan zî çar rey cixare ameyo hewna kerdiş. Cixare ameyo hewna kerdiş. Kaxit xeylî leymin bi. Mend kaxitî ra û zereyê xo ra şîîr wend. Tarîtîya zerrîya mi de rîyê to yo esmero wirdek, melodîyê deyîra kehan, çend fotografî, cixare û weldon. Sakoyê min o leymin, çermeyê binê çimanê mi de vîrardişê extîyarî. Sey yew helê huyayîşî, qedîyayîşê emrî û serdinaya mergî. Ca verd, kes zerre meke derdan. Fehm kerd kî na şîîr pîyê ci nuşta. Xwu zerra bi heyret wina vîyarna. Çi weş nuşto. Pîyê mi zî sey mi şîîr nuseno. Belê, baş o, ti amê pî, nika tabî pî behsê, yanî nasname aya polîtîkî roman de, yanî zaf çin ya, belkî no zî yo serkewtiş o semedê to ya. La hem namê Serdin ra, yanî hem şîîr ra, hem zî yanî kutubxaneyî ra merdim yanî fehm keno ke o zî zêd ke polîtîk yo merdim o pîyê. O, aynen, aynen, yanî çira bi taybetî ti behsê Yilmaz Güney kên uca de? Yanî, mamoste, aslında şima hela bin cavê na pers da, yanî pîyê yi zî, ha, beno ke wende nîyo, labelê o zî zereyê xo de zaf çîyan çarneno. Yanî yo dej, yo sucdarê vîneno û o zî waneno, nuseno. Yanî mamoste, yanî eke bîlhesse zazakî ya de kirdkî ma nusenî, yanî ma zaf çîyan hesab kenî. Yanî mîyanê çîyan de, yanî bawerê şarê ma, îşte sayfeyê ripela. Mesela mi sinî kurgî viraşt, mi va kî ez benatê embazanê ci de ya da pîyê ci de zaf sîyasetê Tirkîya şar zî kena di. Labelê ez menda ci ra, roman zaf bena derg, yan zî îşte binê husus ra vêcena, mi çeka den nikerd, la mi sey nî mesajî wînayn mi ca bi ca mi kerdî yanî. Belê. Yanî Yilmaz Güney sey yo, ma vace, îmge sey, aslında esto yanî uca de. Yanî yo sey yo îmge, yo fikir esto, ey, ey mamoste, yo metafor o yanî uca de. Aynen. Yanî ti, yanî metaforan, yanî şuxulnenî û îdyoman baş şuxulnenî, yanî baş îdyom estî çî de, roman de, û tabî vatê vêrîn û çî winayîn zî. Yanî enê nuştiş de xwu bi xwu yenî, tu cuwa ver, yanî plan kenî, sinî beno no? Mamoste, ez hela ke mîyon şarê ma de gêrena, mi hela, mi na qalê xwu verco ra zî vatibi, ez hela ke mîyonê şarê ma de gêrena, ez çim û gueşanê xwu sey radar akena. Yanî çi qal, îdyom, vatê verîn weşê mi şî, ez cad nusena. Ez cad nusena, yanî ez zana kî vati sey sîya merdimî, visnê merdimî vîn beno şeno, la nuştiş daîmî yo, vindeno. Ez inî qalanê rindan, îdyoman, vatê verînan ez niwazena wa vînd bî, coka ez not kena û ez kitabinê xwu de ca bi ca şuxulnena. Yanî ez pê qast, hanî tirk von bilerek, kurgulayarak, ez pê qast, ez înon plan kena, nusena, ca dana ci. Û rey rey zî tabî kî nuştiş de roma xwu akena, tey tey zî yenê mi vîrê mi, ama inî îdyomî û vatê verîne zafî ra not kena, mamoste. Yanî zaf zaf baş kenî, yanî şansê şima wina esto ke şima mîyanê şarê ma de cuyênî, yanî. Aynen, aynen. Ama ma zî vatigo, yanî çîyanê winayînan winênî yeno ma vîr. No zî yanî ma rê, yanî yo xizmet o, şima rê yo xizmet o pîl o şima. Hem şarê ma rê hem edebîyat rê kenî. Raşt, yanî zaf îdyomî, vatê verînanî, yanî baş û ca de amê şuxulnayîş, çî de, yanî no helbette zaf muhîm o. Yanî seke tu va belkî wendox, yanî bipaw ke şima hîrê, o wext Îstanbul de hîrê çer talebê yo kîye de manenî, hêna behsê yanî sîyaset û rojane bikerî la o zaf çin o, hetî mi ra baş bîyo. Yanî çunkî bîyo çî, bîyo siruştî, yanî bîyo xwezayî. Belkî ti, belkî sîyaset uca de mîyan kerdayne, yanî zaf baş nêbînî. Wina, yanî wina baş bîyo. La mesela Talîn, kêna Ermenî, Xarpêt ra ya. Çira Xarpêt ra ya? Mamoste, ez çiqas qikê xo ra şuêrê dûr, ez neşkina xo bêrz dûr, îlla ki yo bestê ja esto. Yanî esil mi, yanî mi Xarpêt nêkerdinî, dima roman xo kerd a, ez reseya Xarpêt, yanî mi verco na plan nêkerdibî. Dima rese Xarpêt, ez vana qey zerrê Xarpêt de, xora şima zî ca, ez vana qey mi de ca wendî. Yanî zerrê Xarpêt de wextanê ma de zî hema nameyê Armenîyan, nameyê dewan, zafê dewan Armenîkî. Yanî tarîxê Xarpêtî de, Xarpûtî de Armenî caw ki zaf muhîm ca gênî. O semed ra mi kerde. Yanî no çi de yo tarîx esto, yo vîyerte esto. Nika çiqas vacî zî, înkar bike zî, yanî dewanê Xarpêt zafî nameyê cîn, yanî bîlhese merkezê mîyanê Xarpêt de zaf nameyê Armenî estê dewan. O îz uca de cuyay, mi zî va ez yo ca vijnî ma, sifte mi ez Pali ser şîyame, dima mi kerd Xarpêt. Belê, yanî baş bîyo. Ez belkî mi nê bernameyan de vaco, vato ama ez îta de reyna vacî. Bi namê, yanî Tirkîya ê Güvercinim Harput'ta Kaldı yo kitabê hîkayeyan esto, ê Hamastax. Yanî Ermenî yo, nuştox Ermenî yo. Serranê 1900 de behsê Xarpêt û dewanê Xarpêt keno. Ez sote hîrê ra nat, yanî ha Xarpêt de, o rid ra ez Xarpêt û dewanê Deşt û Xarput û baş zana, ma Sanayê Mahallesi ra lingan şinî Xarput amênî o wext. Ma Husenîk ra vîyertîyen, Husenîk Sarcanic zaf bî. Belê. Ma çiko, pekî na Ermenîyan ser o, çunkî roman de tu behsê edetê Ermenîyan kenî û baş kenî. No dereq de tu sinî xwu amade kerd? Mamoste, ez ey sera xêle xebitîyaya, yanî kitab de mesela tor zaf o wextê mi guret. Ez zaf ser xebitîyaya, yanî verîn, nika, ça de cuyay, îşte ça de qebristanê yin esto, edet û urfê yin sinîn î, îşte serra newi şinî bimbarek kenî, çi wenî, çi mendo, ez înan ra zaf hes kena, yanî cigayîş înan ra zaf hes kena. Ez mi yo hedreya pîl kerd o semed, mi xêrek not zî guretî û mi ca bi ca kerdi. Yanî na roman de mesela mamoste, yanî tarîxê Îstanbul zî esto, kuçi bi kuçi, ca bi ca. Tey hîkayeyê zaf weş mi şî. Îja ra îlham guret, mi bi xwu hîkayeyê tey nuştî. Mi edet û urfê armenîyan ser mi xêlek ez xebitîya mamoste, mi wendiş zî kerd. Û ez xebitîya, mi not zî guret, mi dima nuştî yanî. Belê, yew temaşekerdoxê ma Roz ve Roz çî perseno, vûno ma namê xwu Xarpêt o çik o? Yanî ez vajî Xarput, yanî Harput, tirkî vûn Harput. Xarput, ma Xarput caw ma kird, heme yanî Elazığ ra ma vanê Xarpêt. Namê bajar bi xwu cuwa ver mezra bi, nika navê bajar fermî Elazığ o. Harput ciya yo, Elazığ ciya yo, Elazığ bajar o, Harput nika qezayê, yanî Elazığ a. Ama ma kird vûnî Xarpêt. Wextê ma va Xarpêt, ma esas Elazığ qest kenî. Ez sinî maya xwu ra bîya mamoste, sey tu yo, ma mîyonê Elazığ bi tirkî, ma vonê Xarpêt. Yanî Xarpêt qastê ma Harput nîyo. Xarpêt yanî. Belê. Zerrê Xarpêt o, zerrê şaristan o. La wina ayseno ke şarî ma semedê Xarput a vato Xarpêt yanî. O nûn yanî çunkî şarê yanî tirk Xarput ra, Elazığ ra nêvanî Xarpêt. Yanî Harput yo. Rast a. Yanî na hususî yo malumatê mi ra qetî çin a, xwura şarê ma, yanî helek may, pî mi, kalik mi vat ma şêne Xarpêt, ma zanî ke şêne zerrê Xarpêt yanî Elazığ yanî. Tabî, tabî. Belê, nika pekî tu yanî roman çapkerdiş de, neşirkerdiş de sinî zehmetî ant, hestê redaktekerdiş a, kam ma vac ardim kerd de? Mamoste, yanî xwura şima zanî edebîyatê kird de, kirdkî de, kurdî de hetî çapkerdiş a û redakte ya, bîlhese çapkerdiş ra problemê pîlî estî, zaf problemê pîlî estî. Yanî zaf erê beno, rind nêbeno, zaf çayan de amatorî esta. Yanî embazê ma kî nuştoxî estî, ma helek tede qal kenî, yanî zafî sey çî wînayîn vînenî. Yanî tu nusenî erê çap beno, ti eciz benî, tay cayan de veya îşte hetî redakte ya veya îşte ez senî vacî mîzanpaşa tu rê weş nîşeno, la enî problemî zaf edebîyatê ma de estî çi heyfe ku. Yanî mi zî hetî wexta mi binê problem ant, la ez tîya ra zaf zaf sipas kena. Yanî mamoste Xalid Sadînî her ser peywend van ez bi zerrê xwu ra ez kitabanê zazakî wazena neşir bikî, ew zî zaf paşt dano mi, Xalid Sadînî, van ra ci rê zaf zaf selam kena. Belê, yanî kek Xalid Heqarî ra, yanî zaza zî nîyo, kurmanc o, ama aynen, aynen. Paşt dano edebîyat û nuştişê zazakî. Yanî zaf reyan o zî ard zivan va, yanî çiqas mi dest ra ame, ez bîlhese zazakî rî, zazakî sarê çiman mi sera, ez neşîr kena, o zî zaf paşt da mi, mi o neşîr kerd. O hetî redakteya zî xwura hîrê romanê mi zî ez torî Nurettin Beltekin xebitîyaya. Mamoste Nurettin Beltekin hetî, yanî moral, motivasyon, raştkerdiş zaf zaf paşt da mi, o zî sey şima. Ez tîya ra zî ci rî zaf zaf sipas kena. Ez na roman de torî hetî redakteya Nurettin Beltekin mamoste ci rî zaf zaf tîya ra selamanê xwu germinan şawena, erşawena. Ez torî ey xebitîyaya. Mamoste Nurettin rê selam kenî tera. Yanî o zaf çîzî musna mi, ez tira zaf çîzî musaya. O sobîna sey ombazê Şadê Agon, Ali Aydın Çiçek, Deza Sarı, Murat Sarı, Înî pêrû zaf paşt dayê ma. Yanî pêrûn rî ez tîya rî zaf zaf sipas kena, tekilê mi pêrûn rî esta. Ama ena roman de bîlhesse Xalid Sadîn û Nurettin Beltekin zaf zaf paşt dayê mi. Belê, ma yewna yew parçe biwanê û Mamoste, mi yo ca bölü kerdim ama ez nika o ca nîvînena, ez simontene yo ca akena. Tamam, ferq nîken. Ez kera yo çî biwanî. Belê. Serdîn resa bano verîn. Desê nê banî tola ra bî û kerandes bi. Onîya ber ra. Numre çinye bi. Mend bananê bînan ra zî yew ban di zî numre ninuşte bi. Sifte nîzana se bikero. Dima overê rêer di binêna dûrî di çerga qican dî. Serdîn bawula xwu kişta rêer di rona û talîn ra va, "To tîya di vinder, ez şina nê qican rî persena." Serdîn şi qican het. Çermeyê qican tîj vera vêşabî. Hend germ bî kî arekê merdimî sey pêşm lêşa merdimî germin kerdinî. Ni qijê esmerî zereyê qenalî di germ kilijê tîjî di pey awê kay kerdinî û xwu kerdinî honik. Qijênî, şima zanî keyê Îsmaîlî kam o? Mîyanê qijan ra yew lajeko nizdîyê 10 serrî yo lewrîş pey destanê xwu ya bano mîyanin ramot, mojna. Serdin peynî di banê pîyê xwu ca kerdibi. Herinda xwu di vindert, mudek mudek neşka bione peynîya xwu ra. Dima sareyê xwu berz nîkerd û giran giran pay şi. Şi talîn het kî vatênê qey ziwanê ci de gina bi. Nîeşka çîk vaco. Heyecan vera rîyê ci sey kireş bibi sipî. Dima sareyê xwu sey sereyê yew kesa giran giran berz kerd û o zî sey o lajeko 10 serre pey destê xwu bano mîyanin ramot talînî. Bawul guret û şî leyê o banî. Serdin senî dest na ber ra, ber abi. Kewt zereyê baxçî, dormareyê baxçî pey teleyan gêrîyabi. Binêna cêrê baxçeyî di yew zî axur bibi. Ban destê raşt sera bi, teber di ço naaseynî. Yew gozera dergî bibî. Gilçeyê aye sey deşta Sewregî hîra bî. Gilçeyê gozerî ameynî dîyes sera. Aseno ku na gozer zaf extîyar bî. Kişta gozer di yew zî tuyer bibî. Gilçeyanê ney hurdî daran kewtibî tîyemîyan û visneyê înan xeylê hîra bî. Binê gozer di yew masaya sipîya plastîkînî û şeş zî sandelê sipîyî plastîkînî bibî. Mamoste, wina dewam keno. Belê, spas. Yanî ez nika îta ra wazena temaşekerdoxan ra û wendoxan ra vacî ke taswîrî, yanî Îrfan zaf baş î, biwanêne, dîqat biwanêne. Roja romana vêrîn ke ti tewrê payîza şîya, mi wend, yanî mi ferq kerd ke hetê tu yê, yanî edebî zaf doletî yo, heta yanî bi taybetî taswîr de, xwu roman de, edebîyat de taswîr yanî zaf zaf muhîm o. Belê. Yanî nika ma tu ziwan şoxulnayîş de, yanî hema hema romana vêrîn ra heta nika hewl danî kî ziwano standart bişoxulnî û bi gore qaîde quralanî koma xebataya Vate. Nayê ti bi zanatî kenî muheqeq û yanî çira wazenî no derheq de çî vayî, semedê ko tayê embazî ma û taybetî embazî ma yê Çewlîgîc û Paloyîc bi înat tenê wazenê fekî Çolîg binusî. Yanî mamosta na mesela heme ziwanan de bîya. Yanî heme ziwanan de bîya. Yanî yew ziwano mîyanin, yanî merkez ma vun mîyanin, yew ziwano ki heme kes ganî fam bikero, ma rî şart o. Yanî ma nika se bikî, se vajî, dinya modern ma bena etya. Bena ena mesela sera. O semed ra, yanî tay çekuyî ez se bikirî, îlla kî ez se fikrê xwu nusena. Ama çiqas mi dest ra ame ez vate standart kena, qey ez wazena kî, yanî yo ziwanê mi nuştî yo mîyanin bibo. Heme kes gorê nê binuso. Qey, yanî siba amayox, eke inê ziwanê ma mend, amayox mend, ma ra dima mend, yanî kam ke binê zazakî, tehsîl zazakî bigîyo, beşko nê kitaban ra fam bikero. Coka ez wina nusena û çiqas mi dest ra ame hetê nuştişê çekuyan zî ez ferhengê Vate, qisabendê Vate ez gena. Mesela yew çekuye ez tede menda, îşte ez ganî ez senî binusî, ez sifte onîyena qisabendê ferhengê Vate ra, eke mi ca nidî, dima ez onîyena sobîna cayan ra. Belê, tay çî zî mi de ferq kerd ke tu bi xwu, xwu bi xwu, yanî îcad kerdî, no sinî bi? Ya da sinî beno? Yanî mamoste aslında romana verîno diyîn de mi cesaret nêkerdibi. Evet. Yanî mi xwu de xet nêdîbi. Yanî mi nêvat hanî en eyd nêbeno. Dima ez onî hanî ziwan, yanî ge-ge tu mecbur keno. Ez înan kena kî, ez bawer kena kî hanî nuştoxî gerek ge-ge winî çîyan binuso. Hanî tay çî mi sobîna cayan ra mi dî û weşê mi şî, mi nuştî. Taynin zî mi bi xwu nuştî. Û ez vana ke yanî embazî kî eke bivînî beno kî yî zî şuxulnenî û no keno ziwanê ma. Yanî yo çîyo ke fermî, resmî çîyê ma çin o hetê ziwan ra, la ez vana ke no îhtîyac o. Xora tayn yanî zaf çekuyî, çend çekuyî. Belê, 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 çend çekuyî, yanî tay çend çekuyan bala mi ant ama yanî tabî xelet nêbî. Seke tu va heta nika ferhengen de belkî çinî, tu bi xwu yanî Ewropê beno ku bikurî ferhengan. Belê, yanî embaz yew hin temaşekerdox ma roz ve roz vano, ez ci rê zaf zaf selam kena, zaf bi komentaranê xwu paşt dano ma. Vano şima çira vanî zazakî? Ez yanî fikir xwu vanî, ti zî wazenî no derheq de qisey bikerê. Yanî ma elbette, yanî ma cuwa ver zaf qal kerda na mesela ser o. Yanî ma de hetê Dêrsim de vanî kirmanckî, hetê ma Çewlîg, Pali û Depe, a mintiqa mîyanin de vanî kirdkî. Heta Pîran, yanî qezanê Diyarbekir Pîran ucawan de zî vanî kirdkî. Û hetê Sêwrega zî vanî dimilî, zazakî zî vacîyeno. Yanî nika mesela heme Ewropayî vanî zaza. Yanî ma yo, o rid ra ma, yanî yo ma tira mereme, yanî ma ke vacî zaza se beno. Yanî nika ma wextko va zaza, zazakî zî yeno fehm kerden. O zî yanî bîyo yo nameyê nê lehçeyê ma. O rid ra gereka ma nînan ser o zaf mevindirê yanî ez vana. Se vanî? Yanî ez wena fikirîyena, inî meseleyî gorê mi yanî zaf meseleyê gird û pîl nîyî. Nika mi er rej yo ca de wendibi, yew akademîsyen nuştibi. Yanî nika benê kirdkî, kirmanckî, dimilî hemî ca estî, hem pêro estî, ma vanî, şuxulnenê, ma înkar nêkenî, la nika dinya modern de mîyanê miletanê bînan de nameyê zazakî hîna zaf yeno şuxulnayîş û yena hîna zaf yeno qebulkerdene. Coka ma zazakî vanê. O kî zaza û zazakî zî yanî hetê ma de yeno şuxulnayîş, ma neşkin înkar bikî. La nika hetê dinya modern de, yanî zerreyê dinya modern de zazakî zaf yeno şuxulnayîş. Yanî mi gore na mesela yo mesela zaf gird nîya yanî. Yanî binê ney de yo armanc, yo çîyo xirabin çin o. Belê. Hetê mi de çin o yanî. Hetê mi ra zî çin o. Pekî yanî na wendoxî ke biwazî na roman, no roman bivînî, biwanî, sinî peyda kenî? Mamoste, eke namê roman binusî ya da nameyê mi xora ca de vîjeno, heme zerreyê Tirkîya ra ya da teberê welat ra di-hîrê cayan de yena rotiş, zaf rehet eşkenê biresê ci yanî. Nika çapê yin zî esto. Ti tor payîza zî nika esta, la çi heyfo ke remayîş, çapo verên qedîya, nika çin a. Ama ez, yanî ma torî mamoste Xalid Sadîna qisey kerd, ez vana qey ma ey zî çapa diyên kenî, ama heme romanê mi eşkenî înternet ser ra zaf rehet biresî ci û bêrnî. Pekî sinî tepkî amê? Yanî sinî bîyo vila, baş beno vila, ma vac, wendoxon ra sinî çî amê? Mamoste, şima zî zaten tecrube kerd, xora şima zî tecrube kerdo. Yanî welatê ma de, Tirkîya de, îtya de, coğrafyayê ma de, yanî kitabanê kirdkî, zazakî ca verdênî, kitabê tirkî zî zaf tayn yenî wendiş. Zaf tayn yenî wendiş. Yanî ez nonîyena hetî, yanî wa zaf biroşo, wa zaf biwaneno. Eke ez bonî inî ra, ew rid ra ma gerekî esa kitab menus yanî. Ama nuştoxî wendî ez zafîn ra zaf çîyan gena, zaf çîyanê hoylan gena. O heta yanî tay êsî rehne zî kenî, tabî tay te cayan cayan. No zî zaf weşî mi şeno, çîyo ke normal o. La zafî wendoxî begen kenî, weşîn şino. No zî tabî hetî nuştişa, xebatanê neweyana zaf moral dano ma. Belê. Yanî çi heyf ki wina yo, ma vanî, yanî wa rexne bibo, wa sinî beno, wa bibo yanî. Tabî, tabî, tabî. Yanî eger rexne esta, demek ki ameyo wenden yanî. O rid ra muhîm o xwu, edebîyat bîya rexne nibeno, ma yanî kurdî de û taybetî de zî, yanî kirdkî de rexneger kêmî yanî, yanî çi heyf o kêmî. Werikna, yanî çend rexnegerê ma yê edebî bibînî û her tim nîna romanan ser o, hîkayeyan ser o binuştenî. O rexne, çunkî rexne edebîyat verd beno. Yanî rexne semedê edebîyata zaf zaf yo çîyo muhîm o. Belê, ma rayna amê peynî, Mamoste, yanî mi şima ra vatbi 50 deqa, ma eke ti wazê ma eşkenê kal bik, mesela nîya yanî. Yanî eger çîgo wazenî vaj, ma kêm verde, kerem kir. Nê mamoste, çin o. Yanî înşallah ez nika seba xebata newi zî ez a xebitîyena. Yanî eke Huma nasîb kerd ez înşallah payîz giran giran dest pê kitabo newi kena. Belê, wa xêrin bo. Kitabo newe vêca ma reyna, yanî înşallah tu kenî. Înşallah. Ma reyna ma kitabî. Tu wina eyseno ku ti temayê ê sarê xwu de plan kerda. Yanî ina, inkê ma vî roman o, yanî mi de ziwanê ma de roman maykî ya, coka ez vana roman a, coka. Ina mesele de zî biney ez kena tîyaman ca bi ca. Yanî ez înşallah hêtê kurguya mi qedina, karakter zî qedî, ez hêdî hêdî ez dest pê nuştiş kena. Belê. Quwet bo. Înşallah. Belê, temaşekerdoxê erjayê, reyna ma amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez şima heme temaşekerdoxan rê spas kena, heme embazanî ke bi komentaranê xwu paşt da ma, ci rê spas kena. Û teknîk rê, Newroz rê spas kena. Û şanê şima bimano weş, heta bernameyo bîn. Îrfan, şanê to zî weş bo. Spas kena reyna.